Kenapa banyak bajunya? Iya maaf maaf. Benerin aja. Kalau nilainya jelek Lah pakai salah. Ini pilihan bayi ada dua, ini kuah sebelah, ini kuah kaldu. Ya, terus juga di sini. Ayo, selesai. Buat bahannya rebusan. Rebusan tuh gorengin ya. Ini saus-sausannya. Tapi di situ disebut-sebutkan, tapi dia berputar. Ini saus-sausan nih. Tok sambal, tok tomat. Ini kecap. Ini mayones. Ini